Kolejny dzień jeżdżenia po mieście nie przyniósł żadnych nowych odkryć. Zrobiłem kilka zdjęć. Cały czas to samo, puste miejsca, ruiny albo niezamieszkane osiedla. Powoli zaczyna mi się to zlewać w jedną całość. Mam coraz większe problemy ze skupieniem. Cały czas nachodzi mnie ta wizja ludzi pędzących nie wiadomo za czym. Prawda jest taka, że nie wiem, czy w ogóle w jakikolwiek sposób przesuwam się do przodu. Wszystkie te notatki, archiwa kompletnie nic nie wnoszą. Chyba faktycznie zostałem sam.